Järgmisena räägib meile inimene, kelle silmad alati säravad, eriti kui ta räägib Eestist ja jääb Eesti asja. Ta juhatab väga suurt keha, mis promob Eestit välismaal, jagab raha, toetusi ja me kõik siin saalis puutume temaga igapäevaselt kokku. See on Maria. Palun. Aitäh soojad sõnade eest. Kõigepealt tahan jätkuvalt soovida õnne äsja möödunud turismitöötajate päeva puhul. Ma arvan, et see on rõõm meile kõigile, kes me tunnetame ennast turismiga seotud. Et on vähemalt üks päev, kus me saame mõelda, kas me oleme hääd tööd teinud. Ja täna on siis see päev, kus me vaatame tagasi natuke eelmisele aastale ja vaatame sellele, mis ees. Numbritest. Asut öeldes ma kärpesin numbreid vähemaks presentatsioonis, siis ma vaatasin, et minu järel kõnelev inimene näitab hästi palju numbreid. Seetõttu ma tõin välja mõned, mis minu arvates on vahvad ja rõõmustavad. Ja rõõmustavad on muidugi selles suhtes, et alati me ju võrdleme ennast. Täna meil on hea võrrelda, et me oleme olnud edukamad kui muud riigid Euroopas, me oleme kindlasti olnud edukamad kui keskida Euroopa. Palagi mõtet võib-olla see, kas ma nüüd proovin. Nii, siin on nad ka tulpadena välja toodud võib-olla selgemalt ja paremini silma ees. On hea meel selliste numbrite üle, kus me märkame tõepoolest eriti selle aasta esimeses poolaastas väga head kasvu. Siia tuleb muidugi tõdeda juurde, et mis on ka väga oluline, et me oleme kasvanud ka tulupoolel. Seda, kui palju inimesi läbi käib, seda on ju võib-olla mõneti lihtsam lugeda, aga Eesti Pank on meil öelnud ka seda, et esimesel poolaastal teeniti siis 546 miljonit eurot, mis on 15% rohkem kui eelmise aasta samal perioodil. Ma loodan, et te tunnetate seda ka kuidagi, et seda nüüd ikka natuke rohkem on. Ja see on see koht, mida kindlasti tuleb vaadata selle pilguga, et see on küll 15% rohkem kui eelmise aasta samal perioodil, aga tegelikult numbriline kasv, välisturistide kasv on olnud veel tiba suurem. Mida me ju tahaksime? Me tahaks, et numbrid oleks vastupidi. Ja see on see, miks me siin täna koos oleme, mõtleme, kuidas neid numbrid pöörata vastupidi, et see oleks tunnetatav üha rohkem ja rohkem Eesti majanduses, et me oleme tegelikuses ka edukad. Mida veel? Jällegi üks asi, mida eestlased alati naudinguga vaatavad. Ma kujutan ette, et te tunnete rõõmu samamoodi nende numbrite üle. Ja see on olnud meie kõigi väga tubli töö. Kui me räägime lihtsalt abstraktselt vaadates nagu või ütleme, mida me Eesti meedia räägib, et küll leedukad ja lätlased on tublid. Absoluutselt. Nad on tõesti väga tublid. Aga vaatame korra peeglisse, tundub, et teie siin ja meie ka natuke oleme olnud peaaegu 2 korda tublimad. Aga see on kõva töö. See kindlasti ei tule mitte nii sama. Ja teisipidi, kui me vaatame nagu viimast aastat, siis tegelikult võib-olla baas on olnud palju nõrgem, aga Läti tulemused või protsentuaalselt kasvuliselt on täna veidike paremad. Ma loodan, et see ei ole püsiv trend. Ma loodan, et me jookseme kiiremini eest ära ja teeme seda. Aga nii. Põhjuseid te tunnete kindlasti ise selgemalt. Aga üks, ma arvan, et väärib märkimist ja vaadates siin härastel eespingis otsa, lennuühendused on oluliselt paranud, peavad kindlasti paranema veel ja veel. See on üks alus meie kogu meie rahvusvahelistumise majandusele või rahvusvahelistumise majandusele.
Erinevad odavlennufirmad on tulnud ja loodame väga palju Estonian Airi arengutele. See ligipääsetavus Eestile on turismi üks põhilisi teemasid. Tegelikult on paranenud ka bussiühendused, ka viimasel aastal võib öelda, et ka laevaühendused. See on ülioluline, et me oleksime jätkuvalt, meie juurde oleks tore ja lihtne tulla. Järgmine teema, Vene turism. Väga hästi kasvanud. Kui õigesti mäletan, siis vist 44% või midagi sarnast, et see on, jah, Tarmo ütleb ees eraasi, et 50. See on oluline, see on ülioluline, et me seda klienti, kes täna liigub tegelikult kogu Euroopasse, et me suudame sellest proportsionaalselt väga suure osa kätte saada. Täna on Läti olnud meist veel tiba edukam, aga me oleme seal pingerias väga-väga kõrgel. Vene turist liigub täna ja meie asi on pakkuda talle võimalust, ahvatlevast võimalust siia tulla ja pakkuda seda toodet, mida ta tahab ja sellist teenust, mida ta tahab. See on kindlasti ülioluline kliendigrupp. Ma usun jätkuvalt, et on oluline meie enese aktiivne turundustegevus. Madalamas majandusolukorras me tajusime veelgi selgemalt, et me peame olema nähtavad. On üli hea, et te olete kõik teinud tööd selle nimel, et meist oleks rohkem infot saada, et piirkonnad on teinud, et üksikud ettevõtted on teinud ja me oleme ise ettevõtluse arendamise sihtasutuses siis täpselt samamoodi üritanud olla rohkem nähtavad. Kui te mäletate veel, siis meil tegelikult tuli euro. Et see ausalt öeldes on juba kuskilt pildilt nagu, noh, tihti peale ära ununud. Ma arvan, et see oli oluline. See oli oluline sellepärast, et me saime väga palju rahvusvahelist tähelepanu tegelikult eelmise aasta lõpus selle teemaga. Kas on hea või halb, kogu see filosofeerine selle ümber ei, märgi, noh, ei mängi tegelikult turismis nii palju tähendust. Tähendust mängib nagu see osa, et meist kõneldi väga palju. Ja teine asi, mida julgen öelda, kultuuripealin. Jälle võtta, mida asi ei see enesest, vaid see, et meist räägitakse, et sellel on mingisugune sisu, et siia on võimalik tulla vaatama. Lause üldine majandusolukorra parandamine Eestis ja maailmas panime alguses ette ja siis ma mõtlesin, et tegelikult tuleb see panna lõppu, sellepärast, et siin on nii head kui halba. Kindlasti majandusolukorra paranemine Eestis tõi kaasa ka siseturismi teataval määral taastumise. Mitte sellisel määral, nagu oli ennem kriisi, aga ta on tulnud tagasi puhkuse ja tööreisidena ja siseturism on jätkuvalt väga oluline. Seetõttu on see märk, et me oleme ise täna optimistikum, et Eesti tarbija on optimistikum, ta puhkab ka rohkem. Ja teine on siis maailmas. Jah, muidugi inimesed erinevates Euroopa riikides liiguvad rohkem mujal maailmas. Aga miks ma panen taga lõppu on see minu arust see, et me peame, nii nagu ministerigi ütles, me peame väga vaatama seda, mis juhtub järgmisel aastal. Et muidu oleks võinud pidada praegu ülipositiivse kõne, et jube vahva, tegelikult on meil jube hästi läinud. Aga ma igaks juhuks paigutan ta siia lõppu sellepärast, et midagi ei ole garanteeritud. Mitte kunagi mitte midagi ei ole garanteeritud ja me peame selle nimel jätkuvalt tööd tegema. Ja kui me vaatame üldist Eesti majandust, siis võib öelda, et millistel sektoritel on läinud hästi. Jah, muidugi turismil on läinud täna väga hästi. Aga kui me selle kõrvale asetame, siis on hästi läinud nendel sektoritel, kes ekspordivad, mis on ka turism vaieldamatult, eks. Ja teine on need, kellel on kõrge lisand väärtus. Ja siin saalis ma tahan öelda just seda, et need, kellel on kõrge lisand väärtus. Ja see on see endasse vaatamise koht nüüd. Et inimesed, kus ma ütlen, et tasapisinad hääletavad jalgadega. Ja kui me tunnetame, et meil on vähe inimesi, siis tegelikult võidavad need, kes suudavad genereerida rohkem lisandväärtust ja tasapisi maksta inimestele rohkem palka. See ei juhtu kohe, aga inimesed tegelikult hääletavad jalgadega. See tähendab, et me peame olema üliefektiivsed. Turism olemuslikult on teenindussektor, mis nõuab palju inimesi. Ja meie asi on mõelda, kuidas me tegelikult vähendame, optimeerime seda hulka, keda me vajame, kuidas me oleme innovatiivsed ja kasutame sellest, mida näiteks siin kolm päeva järjest selle surumise räägiti. IT-tehnoloogia kasutamine. Kuidas me suudame optimeerida või kui te loete näiteks presidendi kõne, mis on peetud siis siin samas saalis kolm päeva tagasi ICE-COVi suurel konverentsil, et kuidas optimeerida, kuidas nii väike riikus on nii vähe rahvast suudaks ära toimetada ja väga kõrge lisandväärtusega. See on see, mida ma teile südame panen, et
inimesed tegelikult hääletavad jalgadega ja liiguvad sektorisse, kus lisandväärtus on suurem ja need sektorid paraku kasvavad. Te võite selle kõik ümber lükata, aga mulle tundub, et lihtsalt puhtalt numbri pealt kipub niimoodi olema. Edasi, nüüd vaatame siis natuke sellest, mida me teinud oleme. Siit peaks tulema üks klipp. Kas tuleb? Tuleb kuidagi väga aeglaselt. Arvasin, et pilt on parem kui 100 sõna. No. Ja siis me räägime, et me oleme IT-riik. See oli siis tagasi vaada sellele, mis me oleme sel aastal teinud ja parajasti osad asjad on veel käimas. Ja kui te märkate, me püüame olla ka innovaatilisemad. Et miks me ajame inimesi kuulutustulpade sisse? Sellepärast, et mitte osta mastaapselt meediat, vaid teha asju, millest lihtsalt kirjutatakse. Ja need kohvrid ja kõik muu selline asi, kas või see sama vahva põhuteatri pall, ütleme siis nii, rääkimaks Eesti kultuurist, nendest kõneldakse. Ja kui teile tundub, et meil on palju raha, siis me oleme täiesti veendunud, et tegelikult raha turundamiseks on absoluutselt alati vähe ja tuleb teha asju, millest inimesed kõnelevad, millest nad teevad pilti, saadavad sõbrale ja kirjutavad. See on olnud ka see, mida me üritame oma majas teha ja aitäh häädale kolleegidele ja parimatele partneritele reklaamibüroodes, kes on sellised asju välja pakkunud. Me tahame üha rohkem ja rohkem liikuda suunas, kus me saavutame selle, et meist kõneldakse ilma, et me mastaapselt seda kudagi ostaksime. Aga muidugi teeme me tasapisi veel ka autoori ja sellised asju, mis ikka teatud mahus jätkuvad. Ja tasapisi ostama kindlasti ka meediat, kas või Lätis, mida me tegime. Nii et teeme ja loodame, et sellest on ühiselt meile kasu. Ja nagu te nägite, selle aasta suur sõnum on olnud kultuur. Me oleme üha rohkem ja rohkem vaatamas selle poole, et ei ole olemas abstraktset turisti. Et turist ei ole Soome, Rootsi turist, kellega tegeletakse, vaid see turist näiteks on kultuurihuviline. Ja kui ma räägin siin, millised on meie sihtturud, siis ma tahaksin veel kord öelda, et need on need turud, kus me oleme rohkem nähtavad, kus me püüame inimestel oma sõnumit edasi anda, aga me ei püüa abstraktselt selle riigi kodaniku, vaid me rohkem ja rohkem püüame
arusaadavaks teha seda, et see on tootepõhine arusaam. See on see info sellest, mis meil pakkuda on, mitte lihtsalt soomlasele, venelasele, sakslasele. Mis siin on muutust? On võibolla see, et me oleme tasapisi toomas ka täiendavaid tegevusi Hollandi suunal, aga muud teemad minu arvates või muud turud on meil praktiliselt ikka sellises olulisusastmes, nagu nad kogu aeg on olnud, sest me tõdeme, et need on turud, mis meie jaoks toimivad. See aasta on positiivne sõnum olnud, et kõikidelt turgudelt on olnud meie kasvu. Ja me näeme, et me usume, et me oleme teinud õige valiku ja panustanud nendesse riikidesse, kust tulemit on. Kindlasti siseturism on jätkuvalt oluline ja tasapisi vaatama ka neid kaugamaid turge. Mõned nendest tegelikult on siin sellepärast, et EAS-il on seal esindus ja me saame niimoodi paremini ära kasutada ka erinevate valdkondade ressursse. Me ei ole täna väga aktiivsemad kaugetele turgudele panustamas. Tasapisi muidugi vaatame neid, aga hindame ka seda võimet, kas see ligipääs on olemas, kas see huvi on olemas. Aga tasapisi muidugi vaatame kogu maailma huvitavaid paiku selle pilguga, et kuidas sealt kasvavatelt turgudelt, arenevatelt turgudelt siia poole tekitada lainet, aga primaarse tähtsusega on meie jaoks ikkagi need turud, mida te teate ja olete aastaid kuulnud, need on need, kuhu me kõige suuremas jõus panustame. Nii, aga nagu öeldud, ei tegele me abstraktselt ühe mis tahes riigiga, vaid me tegeleme taga väga selgelt läbiva loogikaga, et pöörata tähelepanu mingile teemale. See aasta oli nagu hea selline, ma ei ütle, et on õppeaasta, pigem ta oli ikka esimene selline väga tugevalt teemapõhine aasta meie jaoks, tänu sellele, et Tallinn on kultuuripealin. Järgmine aasta püüame panustada sõnumiga looduspuhkus. Meil on väga palju huvitavat loodusressurssi, mida me täna turismitootena pakume palju vähem välja, kui see on võimalik. See on meie jaoks järgmine teema aasta. Ma loodan, et te tulete sellega samamoodi kaasa, nagu meie usume, et see on võimalik teha ja tuua sellele tähelepanu. Ja 2013 loodame siis tähelepanu saada tervisepuhkusele pereturismile. Pere on muidugi asja, mille puhul võib öelda, et see on läbivalt horisontaalselt kõikide aastatega seotud. Lihtsalt see toode peab olema häälestatud ka perele, ta peab olema ka äripoolele adresseeritud. Looduspuhkus. Täna siia jalutades võime veendunult öelda, et meil on väga hea kliima. Ärge kohe üldse hakkakegi ütlema, et ei ole. Täna on suurepärane ilm ja neid päevi on Eestis tegelikult väga-väga palju. Me peame oskama seda nautida ja seda välja pakkuda. Meil on uskumatult lahe loodus. Me tegelikult, olles loodusele lähedal, oskame seda kasutada. Meil ei ole väga palju selliseid tohutud kontsordisaale. Ma arvan, et see, mis Leigol tehakse, on üks suurimaid kontsordielamusi. Ma arvan, et kui te hakkate mõtlema, mis on teie parimad kultuurielamused, siis tihti peale see ongi kuskil looduses. Et saagem ometi aru, et see ongi see, mida võib ka välja pakkuda. Me oskame seda täna juba ise nautida. Seda, et meil on linnale väga lähedal ja kätte saadav loodus. Ma tean, et kui räägitakse siin Viru katusel lindude vaatamist, siis inimesed mõtlevad natuke teistmoodi, aga täpselt sellist atraktsiooni olen ma kuulnud. Ja minu arust on see uskumatult lahe, et sa võid minna kõrghoone katusel ja vaadata lindude rännet. Nii et ärge mehed mõelge sellest kuidagi valesti. Ma arvan, et neid asju, mida te oskate välja pakkuda, selle koha pealt, kuidas loodust ja linna ja kultuuri siduda, need on väga-väga palju. Ja see ongi see, mida me tahame järgmine aastal teiega koos teha. Vaatame, kuidas loodust teha kättesaadavaks. 4 aasta aega ma tean, et Sooma kohe viskaks mind millegi ka, kui keegi saad on. Aivar Ruukel näiteks tegelikult 5 aasta aega. Esimesel pildil te näete seda, kuidas 5 aasta aega Eestis. Või nõia kaev või mingis imelisi asju meil on Eestis olemas. Püüdkem teha nad siis rohkem nähtavaks ja nautida seda. Ja seome nad ära sellega, mis meil muidu on. Äriga, kultuuriga, kõige muuga, mille me tegelikult väga hästi oskame. Nii, tõepoolest siis järgmisest aastast veel. Me ei arva seda, et kõikele tuleb loodust peale suruda. Me arvame, et meie lähiturgudel on see juba arusaadav, sinna tähäb ta tõenäoliselt kõige rohkem. Kaugematele tasapisi teiste asjadega koos.
Mida me teeme? Kindlasti oma pressi teadetes, uudiskirjades pöörame rohkem tähelepanu sellele. Kindlasti teeme sellele suunatud infopäevi, oma turismikampaaniates toome nähtavamaks rohkem seda ja kindlasti visit. See, mis toote valikus, kui täna vaatate Visit Estoniat, põhiliselt te näete seal kohe kultuuri. Tõenäoliselt järgmine aasta üha rohkem sellega koos loodust, võib-olla fookusega täiesti loodusele. Vaatame seda, kuidas see saab olema, aga ma arvan, et me peame ise õppima paremini aru saada seda, et meie sihtgrupp ei tule mitte lihtsalt kuskilt riigist midagi tahtma, vaid üha rohkem sellised mingisuguse väärtuse peal, aga on see kultuur, on see loodus, on see mõni muu asja, aga need on üldpealkirjad, tegelikult see on ju nish. Ja mida me tegelikult siis teeme? Oma tegevus üha rohkem ja rohkem. Kõik need fantastilised inimesed kindlasti tahavad tulla Eestisse ja me vaatame, kuidas neid tuua. Me lõptarbijatele teeme kõige rohkem tööd, teeme tarbekampaaniad lähiriikides mastaapselt ja ärikliendiga töötame ka. Kaugemates riikides põhiliselt töötamegi ärikliendiga, infokirjade, infoseminaride, pressi ja teatud mahus ka messide näol, femtrippide. Eks te olete sellega kõigega puutunud? Jätkuvalt selliseid asju ikka ja ikka teeme. Ja kui meenutada ühte, kus siis öelda, informatsiooni kildu faktilist asja, et selleks, et jõuda 50 miljoni tarbijani kulus raadiol 38 aastat, televisioonil 13 aastat, internetil 4 aastat, iPodil 3 aastat, Facebookil 2 aastat. See, mida me peame tegema sotsiaalmeedias ja kui kiiresti on võimalik sealt saavutada kontakti inimesega, on pöördeline. Tõenäoliselt keegi juba ütleb, mis juhtus kuu, et mis kanal on see, kus juba võib-olla kuu aega suudetakse selline maht teide inimesi kontakte. Kindlasti me oleme ka Visit Estonia arendusel pööranud tähelepanu sellele, et oleme linkinud Twitteriga, oleme Facebooki juurde, noh, et me olen liitunud Facebookiga, võiks vist seda pidi ütlema. Aga me arendame jätkuvalt Visit Estoniat, sest me usume tegelikult sellesse, et informatsiooni kättesaadavus sisu kohta, kontentni kohta on ülioluline. Oleme muutnud avaleht, et oleks ta paremini leitev ja liigendatav meie kaardid, muud sellised asjad. Alustasime puhka Eestist, kui see toimib, liigume edasi. Kindlasti üritame saada seda, et see sisu oleks tõepoolest alati atraktiivne, õige, kontrollime seda. Eriti koostöös turismi infokeskustega, tikkidega, aga ka paljude teie abiga, kes te oma tootekohta infot panete, palun hoidke seda alati värske aktuaalne, et keegi ei peaks avastama, et asi, kuhu ta tahtas minna, ei ole täna avatud, on kinni, seal on remont, mida iganes seda juhtub aegalt, aga seda ei tohiks juhtuda. Parem liikumine on kindlasti ka spetsialisti keskkond, ehk see, et see tee turismiasjaliste oma info oleks seal rohkem kätte saada, et saaksite sisuliselt kasutada nagu oma interneti. Ja järgmine asi, mis on kavas, millest kolleegid kindlasti oskavad paremini öelda, sest mina olen kuulnud ainult tema visioonilist asja, on see, et travel plannerit tekitada rohkem juurde. Küsimus just selles, et jah, tehniliselt me võime seda teha. Oluline on see, et objekte, asju, atraktsioone, kõike sinna tekiks. Et oleks mida otsida, mille pealt oma reisi planeerida. Eesti bränd. Jätkuvalt arendame seda teemat, et kuidas ühtsalt Eestit välja müüa. Ja mis on selles osas märksõna meie jaoks, on lihtsus. Täna tutvusta Eesti keskkond ei ole kõige lihtsam. Tean seda kriitikat, tahame saada palju paremaks, et oleks hea töövahend kõigile, sest kindlasti selles on jõud, kui me kasutame samu asju, samu esitlusi, ka samu pilte. Me püüame kõiki nõustuda, anda infot, kes vähegi küsib. Ja kindlasti läheme selle suunaga edasi, sest me usume ühtse turundamise loogikasse. See on koos tegemise rõõm ja meie üritame teile anda nii palju kui vähegi võimalik töövahendeid, et paremini toimida. Ja nüüd, nagu minister nimetas, oleme tegelikult investeerinud päris paljudesse vahvatesse objektidesse. Ei hakkagi kõigist ükshaaval rääkima. Investeeringud olemuslikult on väga suured. Ma arvan, et te olete neid näinud. Ja teine, mida tahaks siin kohal südame panna, teate, ehitamine on selle juures kõige lihtsam. Turismi sinna toomine, püsivalt atraktiivsele hoidmine nende objektide puhul on kõige raskem. Kuidas need tööle saada? Täna peale lõunal räägitakse mõnedest lahest objektist, kus on tööle saadud.
väga huvitavalt võib tänapäeval lahendada muuseumeid, põnevat pakkuda seiklust, aga see on see, kus nüüd peab rõhuasetus olema. Riik võib mastaapselt investeerida, aga kas see toodab tulu, see sõltub teist. Kas te panete need objektid elama, kas turist leiab nad? Järgmine teema, millest tõks rääkida kiiresti veel, on kvaliteet, teadlikkuse tõstmine. Meie töötame selles rubriigis, et need objektid näiteks saaksid kasutatud, et atraktsioonid saaks külastatud. Me oleme teinud päris palju nüüd 3 korda vist atraktsioonijuhtide koolitust. Teeme seda veel loodusturismile häälestatuna. Kindlasti tegeleme jätkuvalt kvaliteedi arendamise, mitte enam sellisel tipptasandil fokusseeritud paaridele objektile, vaid pigem palju laiemalt. Kvaliteet peab olema ühtne märksõna. Sihtkoha juhtimine, arendamine. Aga mida tahaks südamele panna neile, kes siin saalis tegelevad turismiharidusega? Et meie teeme seda kiiret ülemist osa, millega saab anda inimesele lisateadmist, aga teie mõningatel juhtudel valmistate ette neid noori, kes hakkavad tööle ettevõtetes, mida täna ei eksisteeri, tegelema nende tehnoloogiatega, mida täna ei eksisteeri, ja tegelema nende tehnoloogiate abil siis lahendama neid probleeme, mida me täna veel ei tea. Ehk see, kuidas te suudate neid panna innovatiivselt mõtlema, mitte valmis olema selleks, mida teised tegid 10 aastat tagasi kuskil teises riigis ja mis seal toimis. Sellel on meie turismi jaoks ülioluline tähendus, et ärme õpetame seda või püüame fookuse panna sinna, mida tulevik võib nõuda, kuidas me seda kasutame, kuidas saaks kõik need inimesed innovatiivselt mõtlema. Aga meie üritame teha seda, mis on kvaliteedile tähelepanu pööramine, atraktsiooni juhtimine ja nimetan siin ära võib-olla pikemalt räägitava hiljem siis Eedeni teema, turism ja taastatud ajaloolised paigad, mille võite Vihuva valla 3 kaunist mõisa, Palmse, Sagadi, Vihula. Nii, me oleme tuleviku suhtes optimistlikud, tulemas on Lottemaa, Rakvere linnus areneb, Audur ringrada, ei hakkagi kõik ette lugema, need on vahvad suured atraktsioonid, me oleme kaua tunnud puudus sellest, et meil võibolla ei olegi nii palju asju näha. Ma arvan, et Eestis on suurepäraseid lahedaid asju, aga veel kord, need peavad hakkama tööle, nad peavad tegelikult tooma turisti siia, pakkuma oma inimestele ja siseturistile seda tõelist elamust, miks oleks põhjus sinna jälle ja jälle minna. Ja lõpetuseks kiiresti innovatsioonist. Ma olen mõelnud päris palju sellele, et mida me siis ikkagi saame teha. Ei hakkagi turismivaldkonna näitest kohe, vaid mõtleksin selle peale, et selle aasta ettevõtus auhinna, kellest te hiljem räägite, selle turismikategooria võitjast. Aga võibolla oleks mõistlik vaadata täna ka nendele, kes muudes kategooriates võitsid. Ja minu arutasi aasta innovaatori ettevõtte Zero Turnaround on ehe näide, mida me tasuks ka õppida. Selle koha pealt, et nemad võtsid ette tegelikult nad kaskasid välja siis veebmeediast ühe sellise küsimus, et kas Java programmeerimisega, millega tegeletakse maailmas tuhandete ja tuhandete programmeerijate kaupa, kas seda saaks teha efektiivsemaks? Täiesti nagu totter küsimus, sest keegi maailmas ei ole nagu alustanud jälle sellest, et see pole olnud teema, et tegelikult normaalne läheb kumbes mõni tund päevas kaotsi selle peale, et tehakse mingi programm lahti ja arendatakse mingi uus jupikene ja siis programmeerija istub ja ootab. Ja niimoodi kogu sektor toimis. Ja Zero Turnaround on ettevõtte, kes siis leiutas viisi, kuidas see pool tundi, mida programmeerija lihtsalt istus vahepeal, kuidas seda efektiivselt ära kasutada. Ja mina arvan, et teie peas on selliseid probleeme, ja ütleme tänaseks on ta siis miljoniteid ja miljonite käivet tekitanud sellise lühikese jupiga küsimusega, et kuidas teha asja, et inimene lihtsalt ei istuks vahepeal ja asja, mida keegi ei uskunud, et see võiks toimida. Ma arvan, et neid asju on turismis väga-väga palju, kuidas panna asjad natuke teistmoodi toimima ja mõelda seda, et kuidas lahendada probleemi. Neid valdkondlik asju on hulgaliselt ja veel IT-valdkonnast. Vahel mulle tundub, et võibolla me peaksime proovima selles valdkonnas ka turismivaldkonnas siis asja, mida IT teeb väga lahedalt täna, on Garaaž 48, mida tehakse siis selle 48 tunni jooksul, see pärineb küll mujalt see nimetus, tulevad erinevad inimesed kokku ja mõtlevad välja, kuidas teha lahedaid asju väikeste meeskondadena. Võibolla me peaksime täna otsima ka neid turismiideid täpselt samasuguse loogikaga, et kuidas peaaegu, et mitte millestki teha üks toode.
Ja see filosoofia seal taga on ülilahe selle koha pealt just, et kuidas nad leiavad, et meeskonnas peab, mis seal meeskonnas peab olema, kuidas see peab toimima ja kuidas see kiiresti tekitada. Ma tunnen, et me, no, et kui me moodustaksime väikeseid meeskondi, meil ei oleks sadu ja tuhandeid lahedaid asju, mida turismis võiks Eestis veel ära teha. Ja teine teema, mis minu arust ka väärib nimetamist, ütleme, Garage 48 on läinud siit juba päeva paljudesse teistesse riikidesse, kõik on aru saanud, et see on lahe mõte. Me võiksime nüüd mõelda, et võibolla peaks tega IT-st välja tooma hoopis kuskile mujale. Ja teine asi, mida tahaks öelda, on teeme ära. Et teate, see loogika on ka ülilihtne, meid on nii vähe, aga kui on lahe mõte, millel on kättesaadav tulemus, siis eestlased tulevad kokku ja teevad ära. Et küllap on neid asju veel, mida me võiksime vahel, võibolla mitte üldse sellise sildi all, aga te näete, et inimesed ka sotsiaalmeediasse tulevad mastaapselt kaasa, kui on lahe mõte ja saab midagi ära teha. Ma armastan Eestimaad, teeme ka samasuguseid lahedad asju. Aitäh teile!